borok si chrai chrai khaite tong thokjar nglai telang male buma bhawana jana rum kha kalalia lokki sara buri rok jefro pro tong nirok bo okli pro ni news nukhana ti project khorok tham sikli chaslok rok ambasadi gini borok school thangmani se nogo ki phili sok phalia nei o news no nugui amatro asukini kirilai tekha borok misri bai rong tlang thang pajak telang phe taba kitni rok rak khokjak tonglai telang phe mokol rok kherei jak tonglai telang phe apro ni chiming ke nog ni manu khalio sal hakang kesi nog dogar beng rok si tus dip yang angkeble nang video rok mas nalia horgos video bus namjama ba salok to paile ani best friend rok no murgi char go ni paile nge horogo video sna chata bathak de ang tang nor no phungnai ang bo jagao video sna i angke o jagao thuja jau do nge oro to video sna maya amatro keche keche ingjnai horos video sna ma ba nge tei kaisi nok hayama tongbu o jagao video sna jau ta nge o jagao ang ma phalio bathadi i oro jaga ang ma phalia dogar si kha khabre ro jaga misri phani phe i omoke ang oro ke video sna jau ta le omoke ani mic nge i ur jaga ke ang script rok sugi oro ke ang script rok sugi jau ta script rok sujak brung brung singsika akom video rok mas nalia ba hai script suge sai matong siwe video rok snamalia bosi mia pro horni news nungma situmangkha buma phano khogosi school thaya ke anando mela de tuma mela bus nai tonglai phe asung nadan gaja ani nok gana ningke de masa khunju mere chi hai jenglen yang borok misri berong lang pajlang phe buma phar kirija gaisi jengno nok ni nukarliata video rok mas nalia ako mukhang sina de mukhang lachringya gaja bari rok wari muri singlai tongkho borok si chrai chrai khaite tong thokjar nglai telang male buma bhawana jana rum kha kalalia lokki sara bari rok jefro pro tong thokjalang mani biris tongbai siwe पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ IAS बनो और देश को संभालो लेकिन नहीं ang borok yang side ni borok no koina musugo norok borok ni nok gana ngi tonghan ke ani mungi borok no jono thapra phungsa roi ka babai gradi ani bohok la thirno nai bimani मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ